Presbytery ne rezie tew gai ze bamme luigum ze, aipau heraki karchibe tew lube ze, chunage, i Reverend Gihungbe Pame, Moderator, Koloram Presbytery ne, pepeu, pena, zai, herui ka'nchibe ziegene tat kai de lei.